La verdadera fortaleza nace en el interior de la persona. No consiste en no caer, sino en levantarse cada vez que la vida nos pone a prueba. Quien fortalece su mente, su corazón y su carácter aprende a enfrentar las dificultades con serenidad, paciencia y esperanza. Los desafíos, las pérdidas y los momentos de incertidumbre pueden convertirse en oportunidades para crecer. Cada obstáculo superado nos hace más sabios, más prudentes y más capaces de afrontar el siguiente con mayor confianza. No permitas que el miedo, el desánimo o las opiniones de los demás definan el rumbo de tu vida. Mantén la calma, persevera y recuerda que la verdadera fuerza no siempre hace ruido. Muchas veces se manifiesta en la capacidad de seguir adelante cuando nadie más lo nota. Y por encima de todo, recuerda que la mayor fortaleza proviene de Dios. Cuando confiamos en Él, encontramos la paz, la sabiduría y el valor para enfrentar cualquier circunstancia con esperanza.